Thingpi kang hua taipo hun hansi ranger jingbai ronghang kitora phamalong chedanche Maholder pen forest board chairman atum alam ki kang samserega jok WKA COC pen lamthe ke paklang dun Inter-school quiz competition cum education awareness amai Borjan Youth Forum pen kibipon. Kardom pini karbi prime time berta long pen ilisami mirin hansepi pini bertang ton pen arjupanik tha. Lakhain korap ho nilip MAC constituency ke parlo inglong hawar mate borpung arlongwoti borlangso anampi along pen kai kiamat aronri pen thengpi kang hupon vera bangphu hun hanse phan kedamtang aruni phai thongke brai sianing ve Ingnam rai komasai khia tum ke ton ke lang ke pasik thek tik hut truck I hum kang hua theng pi pen pen inoda bang phua phan ke nepon long Lason si northeastern Silonijan forest range angkang Bogijan forest account bit ke parlo ke damtang aruni phai thongke brai siani joy pen Bogijan anat karbiang long hin pen kang hua theng pi pon bom lo po berta ke long theng pen obi chingbai rong hang pen ke japon hut amithang ari sang ho tum pen chelangsi ihum kang hua thengpi neptun long ho bangso hut inut truck long kachirap duna bang pen ke than pon ate ke labang so thengpia bang ke bogijan si ke ponji la pen a thengpia hem phu ke kun han si pusi than pon Bijawan. Thengpi ma nala ni Hun. Sur ke? kur ke hanse Kopiak kam siklam loka. kopi Kali kone ronggang berama kopiak kam maklam. Lamurabo. gambra ko tan Ronggang beradi. nuga hala kisi kini bangso putha bo chingbai rong hang pen ke than pon ate ke borlang so hin pen ki wang bom hut sarihuti anat kang hua thengpia truck pon bom pu berta nang ki pia teng pen sinili tumta dunsi a thengpia truck bang ke nep dun long loklo Lagi Malik tumpan necessary action and back nang kok. Senang lepan kari dolang asar. Nana tumla halang tum ke klaim kari ding ulo thai lo. Lapen aku ki wani tumla do ur pusi birtalong. Tala dak bugijan account bit tum nana tumla bang so duty cheklem pon bom lo magadam tang aju phirdo anardo pinita. Night duty ke claim pon bom lo. Tingke itu me ahut pen angkang theo ko ngi staff ta ke kompen itu body bom lo claim pon bom lo. Kineblong cheka thengpia bang ke bokijan account bit along an chepondet poputa bo rong hang sang ho pen ning chepon News report Karbing Longlai Keroni Southern Range Arlo Kopili Alang Royalong Sangtia Maholdar Rajening Lenglapen Karbiang Long Autonomous Council Forest Board Chairman Sarthe Kram Satum Alam Kia Putak Karbiang Long Autonomous Council pen Ingsaidun si Bang Solam Kia Bang Prabjin pen pangsampona sonte misenji pusi West Karbiang Long Chamber of Commerce atum pen dongkamukam rong sope long perangkya mai kang nipon along lamthe chepaklang pon West Karbiang Long Chamber of Commerce a chairman Michael Kram Salapen claim rapet ari sang ho tum pen perangkya mai kang nipon hot kaning chepon ke Keroni Southern Range arlo Kopili Alang Royalong Sangtia Maholdar Rajening Lenglapen Karbiang Long Autonomous Council Board Chairman Sarthe Kram Satum Alam kia puthak Jesemet Karbiang Long Autonomous Council pen Ingsaidun Seraksi pangsamduna sonte misenji pusi Michael Kramsa pen ningje pon non ke bangji arni pen bangke pena penapti pen bangke masih cok cema labang sokang sai phanbang prabjin pen ingsai pon po pusi mate ingsai na po pusi tum bangke chuni bitin lo Lapen halapu Keroni Southern Range along Ranger Harsing Kramsa sitame bangsolam kia puthak ke Ingsaidun pamisi pangsamdun nang popotlo. Bon tame alang li bang solam ki ke pangsamdun un idet ke manghume me alam lo. Lasi alang li pansitame along kaprek arrange along directed si ke meji pusi COC a chairman Michael Kramsapen ningje pon. Tangte Michael Kramsapen puthot ke than pon thalam the
arju ponthusina itu bang jitu kacuni ri bang kalau made kapacini bang lalo tim kar binglong tu masame dar la ranger kam sa sang kon bangke non la suluk sudah ko bangke along prek fenfar dei pan bangsi itu bangke ni hangpon lapen chuni ripon sar dr tu mo hangpon lapen langli bangso asai bengpon po prajin pen bosining theromi ahok pet alam ke kheroni southern range arlo chot lapukali lason thak thak prek jam adima long setami aron re pen sangti ke pon atum setami do bom lang lasi forest department atum pen jesemet rdgp donsi langdun pami asonte mesenji pusi michael kram sa pen lamthi chepaklang pon Sita minimum thegam long along nia sangti moholong samhedi ajo 7 o'clock 8 o'clock 9 o'clock kami lakum talang pide di sita minimum along long thegam long lo ke check udah dulu sita me hala so ke check bangke alang tu medi kagong sapaklang dati bontai ini ke thomason official tum calang paklang klang lason ado do lapen ni tum masuk ke check long ke ni tum dam tang la photo sita minimum amen sung se sita me model tum media anu ni tum banji la so hormu yong se alang tum se lason claim bom lang putang te dongkam mukam pen wiki be karbieng long lai Kidamtang aruni phai thongke bra isiar ni adap apor pen HDP High School along Borjan Youth Forum pen patirpi ponsi inter school quiz competition la pen education awareness amai mission pen ke pachun pon Bangso mai long aluhiaman pen Borjan Youth Forum abidi sar Chandra Singh Teron resource person Sarlong King ti assistant professor Pranab Jubilee College Bokajan Well Singh Hanse Assistant Teacher Difu Golf Boys Higher Secondary School apen penangan kithekiring atum chetong dunlo HDP Hawar Kedo School St Thomas High School HDP High School HDP English High School Holy Faith Academy Serdihun English High School apen Educare Learning Center alongpen kaddu kawe team kripli dosi quiz competition pangchengsi ingkrung ingsai ponlo Labangso kachepati along Holy Faith Academy pensi ke chengsi along e chepalong ponlo Aduntu Serdihun English High School ke thomangdeng Educare Learning Center Consolation St Thomas lapen Educare Learning Center atumsi chepalong ponlo ke hayatuma phan certificate lapen tangka kering pi pajer ponlo Anerlo apor loke charli chirok tok amai ke padopon along BYF amai phu onteron pensi mai chari ponlo Kachopha speaker satum pen students satum obedience nangji mate apora teng pen ki claim kidam ki charli apothak lapen raki ahomu ki chopen society along akahino kacheman apothak ningje pon lapen akinang so students akai long ki claim kidam lapen kachelar ponangje lam the apothak than ponlo onteron pen pherangke thengno nangkaning je donke borjana hawar thetana potsi ahawar tinta quiz competition b ponji lapen ki jutsi lake angkang pi pensi bi ponthupo ining HSLC asatlang angthe karbianglong angkang pi lapen borjan constituency long angthe lake mesen teacher atum kachepaduk karbianglong autonomous council lapen kaddu kawe kachepaduk apotlo setame niliki pukang tung lake quantity kali chotsi quality education abang donangpo top 10 ranking asamalong chepa undun akinang sotputa ningje pon इसी कार इनाय बंग लालो क्वालिटी बंग लो ठेक बंग दो ता क्वालिटी तो नहीं रंग अलग ए पास बंग दो पिगलो थर्ड डिवीजन साइड दे पोलो दांगते बंग फिरे रे देते हर एक डिस्टिंक्शन दो नहीं लेटर मार्क्स दो नहीं स्टार दो दिलाई पेन बिजय रंगपी कार्बियांगलों लाइव निजांग कार्बियांगलों आलो बोइथालांगसो म्युनिसिपल बोर्ड कमिटी हिन पेन पाटरपी पॉन्सी आरुनी फाइथों केब्रा इसियारनी प्रधानमंत्री आवास योजना स्कीम अपुथाक चिरक तकामाय पादुपन Bangso Mayalong Boithalangso Municipal Board Committee Chairman Chandra Ronghanga Hin Pensi Chari Ponlo Lapen Avartin Commissioner Anparta Pradhan Mantri Awas Yojana Scheme Municipal Board Pen Kilongdon a beneficiaries atum sitami Chitongdon Pen Hem Kikim Aronatang Alam Chithan Chimum Ponrinti Halapu Kicheng Sia Face DPR along Kilong Ponlake Kaddo Kave Don Pharo Isira Troxir Kebra Kethom Atum Longdunlo Lapen Puthot Phongni Angdeng DPR Ahut Anke Kaddo Kave Pharo Kethomra Trok Ahem Tunatum Pradhan Mantri Awas Yojana Scheme Ahemso Nangle Loputa Chairman Ahin Pen Pherangkia Phan Than Pachini Pon Non Pradhan Mantri Awas Yojana PMAYU Laso second DPR Laso Ahem Kikim Kera Konjipu non awareness program ini kado go beneficiary sumhanang at kansi
laso program ban gedeng pon lo pas DPR jitu kikim ketangon atum pan mangke arona teng pen mangke nitum mangke pia lo lake law and order ari deng si lo halapu ki kim ke patang te hem tun atuma phan anta patang da prangjia phansi chairman a hin pen than pachini pon la pen jongsi patang te det pulote law and order atum pensi kangsai padoponang kok poputa than pachini pon ulukunchi pen hemari rongphar karbing long live Chinthong constituency pen MDC anghoi kithordon chenga bangphu pulote karlitang rangdang teron henlo Bonta alangli kesar ki kriya por nang lesi alangli pini ani bangso pir thepen che osi karbiang longara do ana phan che padi ponsi sangtet chu endam juilu Abarim MDC karlitang rangdang teron asar buramen karlitang kangtui teron lapen asar piamen karlitang kave rong hangpi Alangli kedam tang pharo kresir kebra troxi kebra isi aningkan karbi adorbar abenar pensi MDC ang hoy uncontest pen chepahai ponlo lapen district council along setami EM apu claim abang phulo alangli difu government high school pensi HSLC setami chepa undunlo lapen jutang jubat nim rokom ke thek pe me bang phu anparta Chinthong constituency apharman pinangan radasai do anta pachun pon paprang abang phulo Kardong carving long life kelang ratun doan. Pini tu carving long life penisi ning duk birta nil tum pachiri pon tum malalo. Ninia frang kalitang ranggang teron alang lige ex MDC lo. Chinthong constituency pensi juga dalam 1971 aning kansi alang li dak district council long se alang li MDC labang soan contest alang li cipai pon lo. Lapen alang li ke jutang jubat nim rokom lapen arta ke ong nai alang non ke du bom ahu non la 2023 anda alang li arta ke ong nai ang mung pen ke MDC alang lo ke sarnai lo sitame li tum daga pirthe pen alang li chut nangkok lo alang li tong sekot kesara ki kri apor la pen pressure stroke pu hem sordum nang thanu na tenge pressure stroke pulo alang li phan tong sekot guati rong supian pali los tame alang li phan paring une de lo la pen pena bangke alang liphan rong thonam ni tu sami ning du pig lo mekri meklang pen alang liphan an suse akarjong chomrong mi rong su padudun nang an suse arna ma hejumi padulu nang la pen ni tum sitami ning duglo la pen mekri meklang pen alang liphan chepadi lo Alang liphan Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangahin pensitami MDC pension scheme la pen manpeng pensitami archupon iklo la pen kisung ke boya hutsitami pinangan cerap ceto dunlo patumi dik alangli men keso kacholong lok ajoksi tong sekot Guwahati rong sopi an se chilang pon bom hut alangli labang so pir thepen arong chevoi juilo labang so birta arjudun long si CEM Dr. Tuliram Rong hanglapen team Karbiang Autonomous Council hin pen mekri meklang pen chepadi pon iklo lapen arnisia pharman kangkirtame phapon lo Mama pan lo punu nang sakuri kipike. Ni kali kan tim council pingi pi. Tenzing pan nang pilong lo ha. Tenzing tipa. Tenzing ni ason lah hai. Tim council pilo. La pela. Bida singling MLA hai. La tani tim sakuri pila. Bida singling panda. Bida singling panta. Ngai mama pan lo sakuri pilong hasuke. Class 1 hisap ke la tenzing franat. Lah bida singling pun ke target. Kerani. Target malas hapan ke. Target. Target. Halage first class mati class banda hai. Chorulok punu. News report Bikram Teron Karbiang Long Live Wo signify isi themarani World Meteorological Organization hin pen ke pachini pona tengke Argentina meteorologist Celeste Saulo hello sorlong bong pen ki chengsi United Nation Weather Agency along mai phiang hoi ki khi ponjia phan kangwai pon chenglo alang liphan phan troxy kep dokai member state satum chedon dun pamelo pusi pachini pon Professor Celeste Saulo nonamat Argentina National Meteorological Service along kedamtang surihinira kripli aningkan pen
nonan director ang hoi si khipon bom lang alang li ke academician researcher lapen inut ke thexer abang philo alang li ke phong hini Geneva based World Meteorological Organization along Secretary General ki khipon tang Peteri Talas Adunsi puthot alar khipon pu alang li World Meteorological Organization Executive Council along kedam tang suri hinira krep ho aningkan si amen chethap dunlo World Meteorological Organization laki isi kithir kluk lapen ang thik jot pirthe asonglo labang so song laki jesamet International Meteorological Asai kido an ingsam jin pen pachingbar ponsi ang thek peklang ponpo pirthe adangalong konata det si kopi koson abotor si kedojima lapen kedoboma pusitami ang thek langpon milo nonama jesamet laki climate change aputhaksi ongdung ang thek longpon bomlo World Dex Report, Karbing Long Live. Tang te pini Karbi Prime Time berta ki lapuan si kang ton poniklo.